Ia, te whatala whātu I le tātou atunuu mai mo mai I le tātou whasalaunga nei al Radio Samoa tu sa atu mai Samoa nei. Ia a wāfoi ia le tātou pālota e pei ona atawhaina. Ia ma whapena ona whatulanga mai la salus flui vale nei o akuso na sfaraile. Ia a wāfoi le whatau nui nai. O ana nafi ia le sa aso malolo. Ia o le aso, ia o le ufaatino le pālota e o le aso lulu o le vai aso nei lava. Ia le aso lusu fitu. Ia le sa whaatino e le tātou pālota mua. O lea o te tu atu I le whale pālota lea e lona tolu iai ia whale pālota ia mō nei tu mālole nei o a ana alofi numera lua. A ana alofi numera lua e tu sama le wha ia whale pālota. O le whalpalota mua o le whale komiti o mata ili. O le pita nuu I lalo atu I o. Ia I le whale komiti. Ia o le whalpalota lua o le maota le mata sa. O le whalpalota lua la lea. Numera lua lea. O le maota o le au pepetele mata sa. Ia o le whalpalota lona tolu. O le hola le ekalesia katoliko I fastouta. E le pita nuu o sa tui. I le tūle I sifu. Ia ma le whalpālota lona wha, ia e lua la whalpālota o lo I le holea a le Ekalesia Maria Immaculata Katoliko I fastouta. Ia e peo na sila fia, o le lola ale fioanga le nei, ia po le tūmalo le nei, a ana alofi lua, I le tausanga lua whelua tas. O le asa tūla I mele la tau lola e afe wha se lau ma le lua, la o whae o tangata e te tau ana pālota mai le tono le tūmalo le nei. I le tausanga le nei, e afe tolu se lau ma le lima. Ea lea ua uma o na whaatulanga mai e le ofisa o whainga pālota. Ea o le tūlanga le nā, ma le lola le nā, o le au whainga whai le nā o tangata e anga waa e pālota. E peo na sila fia, tasi le nei tu mālo na maualo nā wanoa mai le pālota o le lua whelua tasi. Ea ina ua mai ai whaamasinonga, e mawhai ai o na whaamamala na lola. O le winga o lea whaupunga o le tūlanga foi lele o le ave ese mai o e ua malili o lo ia I pia ilunga le lola. O le ave ese mai o I lātou e le aiso lātou sootanga le tūmalo le nei, whateta inga, e le nofo I fastouta. O le tūmalo le nei e tasi lava le nuu o fastouta. Ea e le nofo I fastouta, e le matai I fastouta, e le aiso na sootanga mai le nuu nei. Ai sa mawhai ona pālota mai, o isi sa pālota mai ona sa whai ngalwenga inisi o ngalwenga I tono o le tūmalo le nei. Lea la, ua whaama maale lola. Ananu alofi numera lua, ia, kulai mai lola ia lea, afe tolu se lau ma le lima. O sui o lo tau wā I le tātou whai ngā pālota moa ana alofi numera lua. O le sui mua, o le sunga I la unfausia ia ai ono Alec e Karoma, o le whaatuatua I le atua Samoa Watasi, o le sui lona lua, o le la anfausia le sunga ai ono tile ngafa, o le sui o le HRPP, ia o le sui lona tolu, o le sunga I la anfausia le sunga ia ai ono tuala mea pelo frost, o ia o se sui tu tasi mo le I tūmalo le nei tau vai le pālota ana lofi numera lua, ia ma le sui lona wha, o le tō wha, ia ape le unumoenga so fara mai le vaenga wha ufai le whatuatua I le atua Samoa Watasi. Pei ona mai mo atu langa e 5 mita le mamao o le tātou wā ma le whalepālota o te iloa I lalo I fo le 5 mita le o te tua tuai. Ia e leo tāu fia mai lava ue leo. Ia ona I ei lava fo ia tūlanga fo I e ina isi ua ma lama ia ina isi fo I malu o le malo ai mai se fo I ia o le au whainga luenga. Ia ai la isi tu malo fo ia e wala tala te tele media ona ia leo le tūlanga fo le au mai le te mai le tato e au na whaatūlanga le tūlanga e tu le leia tuai le tato au whaasalau ma le au tustala 5 mita mai le whale pālota. Ia au lea lau te tu e laloi fo 5 mita pe ona sirisila atu o tangata ia o lo ua whaatatali le whale ia lia. E anga I tonu whaatino la lātou pālota mō le tūmalo a ana lofi numera lua. O lea lava tātou te whaasolo, o leo te aluanga ia pia se taimi fo. Ia o na tātou mawai leo nisi o whalepālota I tua. Ia wae vavea le alu le taimi. E mo le taimi neo se wainga le na ia ana lofi numera lua. Whaatinonga la lātou whalepālota, o le whalepālota le neo lo tu I le o ngā tono le nuu. Pia tonu o sali oa
ia e mawhai fo i ona autova ama ia i lato umolo o nofo le nei vaenga o le tumalo reisi falpalota i o isa tui le tau whai ui unga o le fioanga i o le i tuatu lea nga i malai vale le whaleolo o le si falpalota le tau whai unga o le fioanga anga i atu lea i le taulanga ia pia. Se vainga le na ia ana lofi numera lua, ma lo lava le tau atai, ma lo fo i le whaatotoa, ma lo fo le tapua i Samoa, ia o lo whanga solo lava le tatou whainga palota i le taim nei.